Le pays dépend bien souvent du cœur de l'homme. Il est minuscule si le cœur est petit et immense si le cœur est grand. Je n'ai jamais souffert de l'exiguïté de mon pays, sans pour autant prétendre que j'ai un grand cœur. Si on m'en donnait le pouvoir, c'est ici même, en Guadeloupe, que je choisirais de renaître, souffrir et mourir. Témoignage à garçon Germain Calice, dit Chabin. Chabin de son vrai nom, Gaston Germain Calice, chanteur de Brocan, il avait une belle voix et chantait surtout dans les veillées funèbres. C'était un marin pêcheur. C'était un homme simple et gentil, toujours en short, torse nu ou avec une veste noire ou verte avec des chaussures noires. Mais le plus souvent, il aimait être pieds nus. Toujours sa pipe à la bouche, parfois allumée ou éteinte. Ses cheveux bien lisses. Je le revois traversant la rue, venir m'appeler pour que je puisse lui enlever des cheveux blancs sur sa tête. J'habitais en face de sa maison. À l'époque, j'avais 7 ans. Je suis fière d'avoir connu quelqu'un de si célèbre et d'avoir pu l'aider en lui retirant des cheveux blancs. J'ai bâti mon carpet en face de la mer et chaque jour, j'entends chanter sur le rivage le flot suivant le noir, langoureux ou sauvage. Et chaque soir, je vois les grands oiseaux de l'air. Dans ma scène, je prends carangue et combre vert. Qui chérit son métier est un heureux mortel. Ce soir, j'ai vu passer un long banc de dorade. Et j'ai cru que dans l'eau dansait un arc-en-ciel. On dit maman, zombie barré. Criez maman, zombie barré. On dit maman, zombie barré. Hé maman, zombie barré. Aïe matin, aïe en bois, coupez lion, lion. En coupez loin, en coupez loin. T'en fais 10 paquets en cavoué, zombie barré. En sentant mêlé, en disant qu'il faut anticuler. En point anticuler, en point. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie de toutes les femmes et Jésus le fruit de vos entrailles est béni. Malgré ça, zombie barré. Montez en l'an pied-bois. Pourquoi rendez à pied-bois là? Cavoué ni bois de hier. Bois du vent. Descends pied bois là. Mette-moi à marcher en bois. Enjamber les herbes coupantes. Marcher dans les herbes coupantes. Moi traverser les herbes coupantes. Moi jamber les marécages. Marcher dans les maris. Foncer dans les maris. On dit, qui m'a mêlé même. On dit, on a fait un deuxième prière. Pour moi, vrai chemin. On prend un deuxième prière. On prend notre Père qui est aux cieux. Votre nom soit sanctifié. Que votre règne arrive. Volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de chaque jour, pardonnez-nous qui nous sont offensés et ne nous laissez pas succomber à la tentation, mais Seigneur, délivrez-nous du mal, ainsi soit-il. Malgré ça, zombie barré-moi. En dit maman, zombie barré-moi. Criez maman, zombie barré-moi. Dis maman moi. Zombie barré moi. Dis maman moi. Zombie barré moi. Je saisis beaucoup de choses, professeur Séraphin. Ainsi, poursuivait Verlance, s'est opéré le glissement de la propriété grande et petite aux mains de l'usinier. L'accaparement ne s'était pas déroulé à la vivette. Dès la fin du 19e siècle,
et au début du 20e, c'était recréer une situation pire qu'avant celle d'avant 1848. Le domaine de Beauport avait grandi presque illimité. Il englobait 13 000 hectares sur les 18 000 que totalisaient les territoires de Port-Louis, Mont-Senillier et La Vigie. Mon Dieu, quel rapace ! Se révolta Séraphin. Tout cela est vrai. Je peux apporter mon propre témoignage. Et lui-même, à son tour, l'informe. Avec Saurin, le maire désigné de Port-Libre était directeur de Beauport. Sous le prétexte alléchant de distribution d'aides et de subventions, en vue de la relance de l'agriculture, le directeur maire avait demandé aux paysans de présenter à la mairie leur titre de propriété. C'était le piège. D'aide, point. Par contre, avec ce subterfuge, l'usinier eut connaissance des propriétés dont les titres n'étaient pas parfaitement en règle. Il localisa les plus vulnérables et sut dans quelle direction frapper. Je ne savais pas ce détail, dit Vermont. Nul homme qui aime son pays ne peut l'aider à progresser s'il ose négliger le moindre de ses compatriotes. Lolo a rencontré. Cisé à les quatre gros roches, petit cas en bois, cacaman, en bas des pieds mangophiles, c'est Lolo à Mampol. Mampol ka vend pa woki, pa shopping et demi ka. Mampol ka vend à comptant et à crédit aussi. Client à Mampol, c'est Timoun l'école, maman enfant, travaille à l'usine, n'habitation et souvent de fois, nèg à wom. Ma Paul patinile, au pipirit chantant, avant même la nuit melba la journée, ou pe décoller au coco, prend un petit petit pied côté ma Paul. Vin van, dans mon sec, ou j'en boule et pose corps. Se ou pas brey, se ou pas potey, ma Paul tel pité à maman. En plein moment la nuit, un coup de domino qui a coupé son œil à d'époque madè qui nichait en l'anconi à Kazla. 4D, un bout au 5, boudé. Un homme qui a attendu un jour à mettre un 6, puis il peut filer double 6. Tout pendant domino qui a roulé, deux ou trois frappes comme ça qui a bouilli à Bruxelles, à dents qu'on arrive l'eau chaude. On mal m'a couché tout long, quatre anglais, on sourit en devient. À Kamapol, parole pas qu'à faire confident. Yo pas qu'à toujours vendre, yo qu'à acheter. C'est à Kamapol qu'a oublié ça qui, si Victor fait un avortement, qui la loi vient chercher ce type volé à ces là ou encore, combien coûte va à porte. Octavien foutait madame. C'est à Kamapol que tous les soirs, jour sur jour, deux ou trois nègres à homme, nègres à j'ai, qu'à prendre mot pour faire temps passer. Dimanche matin, la nouvelle est à Pointe-à-Pitre que Port-Louis avait été presque entièrement brûlé. Le désastre était bien ce qu'avait annoncé la première dépêche. Les trois quarts du bourg étaient détruits. Toute la partie commerciale, la plus riche, avait disparu. Et avec elle, l'église, le presbytère, le commissariat de police, les bureaux de la perception, de l'enregistrement du téléphone. La mairie et la gendarmerie étaient épargnées. Il ne restait du Port-Louis que les deux extrémités de la grande rue et du quartier du Souffleur. 1500 personnes environ étaient sans abri ou réduites à implorer la charité des voisins. Le feu avait pris naissance
dans une maison qui était à l'angle de la rue Maudit et de la traversée, c'est-à-dire à l'est. Puis, il s'est propagé en consumant le reste de la rue Maudit, l'église vers le sud et le nord. Commencé à 9 heures environ, le feu n'a pris fin qu'à 4 heures du matin. Le feu a été arrêté dans la grande rue au sud, un peu avant la mairie et au nord du bureau de l'immigration. Dès la première heure, les secours sont arrivés, envoyés par la commune de Petit-Canet. Seigneur, je suis très fatiguée. Je suis née fatiguée et j'ai beaucoup marché depuis le champ du coq. Et le morne est bien haut qui mène à leur école. Seigneur, je ne veux plus aller à leur école. Faites, je vous en prie, que je n'y aille plus. Je veux suivre mon père dans les ravines fraîches, quand la nuit flotte encore dans le mystère des bois, où glissent les esprits que l'aube vient chasser. Je veux aller pieds nus par les rouges sentiers que cuisent les flammes de midi. Je veux dormir ma sieste au pied des loups manguiers. Je veux me réveiller lorsque là-bas mugit la sirène des blancs. Et que l'usine sur l'océan des cannes, comme un bateau ancré, vomit dans la campagne son équipage nègre. Seigneur, je ne veux plus aller à leur école. Faites, je vous prie, que je n'y aille plus. Quand il faut que Petit Nègre y aille, pour qu'il devienne pareil au monsieur de la ville, au monsieur comme il faut. Mais moi, je ne veux pas devenir comme ils disent, un monsieur de la ville, un monsieur comme il faut. Je préfère flâner le long des sucreries où sont les sacs produits, me gonfle un sucre brun autant que ma peau brûle. Je préfère, vers l'heure où la lune amoureuse parle bas à l'oreille des cocotiers penchés, écouter ce que dit dans la nuit la voix cassée d'un vieux qui raconte en fumant les histoires de Zamba et de compère Lapin. Et bien d'autres choses encore, qui ne sont pas les livres. Les nègres, vous le savez, n'ont que trop travaillé. Pourquoi faut-il, de plus, apprendre dans des livres qui nous parlent des choses qui ne sont pas d'ici? Et puis, elle est vraie, trop triste, leur école. Triste comme ces messieurs de la ville, ces messieurs comme il faut. Ils ne savent plus danser le soir au clair de lune. Ils ne savent plus marcher sur la chair de leurs pieds. Ils ne savent plus compter les comptes au veillé. Seigneur, je ne veux plus aller à leur école. La mort est quelque chose d'inévitable. Lorsqu'un homme a fait ce qu'il considère comme son devoir envers son peuple et son pays, il peut reposer en paix. Je crois avoir fait cet effort et c'est pourquoi je dormirai pour l'éternité. Un oiseau passe, éclair de plume, dans le courrier du crépuscule. Va, vol, est-il heure. Dis-leur que tu viens d'un pays formé dans une poignée de main. Un pays simple comme bonjour, où l'ennemi chante pour conjuguer la peur. Les lendemains, dis-leur que nous sommes une bouchée répartie sur cette île, comme les sept couleurs de la mer, mais que jamais ne vient le dimanche de nouvelles. Va, vole et dis-leur. Dis-leur que les marées ouvrent la serrure de nos mémoires, que parfois le passé souffre pour attiser nos flammes, peuple qui ne connaît plus la couleur des jours. Il va comme un aveugle dans la nuit du présent. Dis-leur que nous passons d'île en île sous le pont du soleil, mais qu'il n'y aura jamais assez de lumière pour éclairer nos morts. Dis-leur que nous, de créole en créole, sous les épaules de la mer, mais qu'il n'y aura jamais assez de sel pour brûler notre langue. Va, vole et dis-leur. Dis-leur qu'à force d'aimer les hommes, nous avons à aimer l'arc-en-ciel et surtout dis-leur qu'il nous suffit d'avoir un pays à aimer, qu'il nous suffit d'avoir les contes à raconter pour ne pas avoir peur de la nuit, qu'il nous suffit d'avoir un chant d'oiseau pour ouvrir nos ailes d'hommes libres. Va, vol et dis-leur. Moi, aller au cinéma, c'est ton pièce cowboy. T'es ni en l'eau, mon là, du t'es qu'à bousculer. Le film a commencé. Zoro était à cheval. L'été qui a dégainé, Django était premier. Tu es malade, tu es brillant. Pour le monde, pas tes vieilles morts. Du début à la fin,
tout le monde l'a sipoté. Collé, Monsieur Django. Collé, Monsieur Django. Collé, Monsieur Django. Tout le monde l'a sipoté. Pour, fais-nous plaisir. On nous aller. Collé. Pas laisser Zoro tirer. Pas lancer Django. Une nuit à Port-Louis. Quand tout dort et tout lui, ça c'est joli. Une nuit à Port-Louis, quel beau rêve, mon chéri. Plus personne, pas de bruit. Une guitare dans la nuit, une nuit à Port-Louis. Quel beau rêve, mon chéri. Réverbère qu'a clairé, la main qu'a ronflé, ça c'est plaisir. Paysage romantique, un décor magnifique, ni bonnet, ni la joie. Nous qui vînes tous les soirs admirer et rêver. Nous tous seuls à produire.